Good morning, good morning, good morning, bekkunore siji benye. Ikkunu inditun amar Dorba Nunsuri adamot balok bojor pore Chakma Autonomous District Council-ottun balok bojor pore CEM ejer. Ei tare bacche thebatte ami manuchun sobodon di, CEM sabe ecche Nunsuri ejer. 8 tarik February, sorry, 8 tarik March mas 2025 Ingreji. Ei tare bacche thebatte ami acche guri tuber ikko jadon, tare mondir ghadot bacche thebakkoi. Ei te ele idu third state level Biju meeting, 3 nombor state level Biju miloni obatte se poidane meeting dagerli CEM sabe tare bacche thebatte, ikkunu manuchune jai jugolodon. Tare tar ejana, tare reception hoite Biju meeting-or poidane jittur para jai, tomare video bo darai degebar chesta guribong. Iyot olode gorbabo bacche thebatte hoyekko manuj tubeyon, BC staff wise Mohila Samiti adamor bujo hiji. Ei tare ikkunu apadoto bacche agi. Hakke lumibogi siyen tomare degebong. CEM sahab amar lumilogi, Chakma Autonomous District Council Chief Executive Member Dangu Molin Kumar Chakma Nunsuri podilogi. Ikkunu ami tare advance receive gurir, aro ama pijedi receive guribak, abar tare advance receive gurir. Babu, o dui ekjone tare follow goro na. Follow goro na. Mora na hole to iye jani. Tinjon, pachjon. Building an ador guri no dile obo. Siyot jaga lumegi. Nunsuri lumilungi. De, ei Mohila Samiti bisi ese do. Oh, de. Oh, de. De, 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 de. Thank you, bekkunore huji. Dona. Nunsuri lumilogi amar Chief Executive Member, Chakma Autonomous District Council-or Biju milonir poidane temmang gurebattei ecche Nunsuri Demagiri sagalar bek manuchun doi Nunsuri temmang obo community hall-ot. Te senotte CEM sahab dagire idu goji goji lo olo. Kuno BCB sabo gorot rest guribo, CEM sabe ebong hi hana dana bad oye tobo. Sama. Ini sama. Hakkon bore meeting obo, meeting o hall abo apadoto bocche Nunsuri Community Hall-ot. Te CEM sabore je main gorba, CEM sabore bacche agi. Chief Executive Member Chakma Autonomous District Council Dangu Molin Kumar Sir, te ele ei 3 nombor third state level Biju Mela 2025 je Nunsuri obo, ei siyenor poidane argani gora obo, ikkunu apadoto CEM sabore ami bekkune bacche agi. Meeting o hall-at lumelli amar CEM sabe community hall-ot. Ama hai lumegi CEM sabe. tare bacche agi. Aro bacche agon. Idu bojinei boji idu dibar mui. Ojo dori ar idu. CEM sabe amar Aro ado thali loi. Amar Mohila Samiti Vice President tare. Central Mohila, Zonal Mohila Samiti iye gollo. Welcome gollo, bolo. Boji paribong, hono bek mane. Boji paribong. Enanye gurinei phul Biju palai, enanye gurinei mul Biju palai, enanye gurinei gocche Biju palai. Age senotte adjustment committee bore mui hojoli gurim je purely traditional system olo, purely amar Changma jador common jinis hodo, je jinissan ami pogodan guri bette se, senotte ei dibe, ei Biju Miloni, Biju Miloni, mui ei first meeting-ot dibe MLA sabore, mui je bargaining no gocche gurinei dhonnobad dongor. Tenga poije ei Biju Miloni tara jidukko committee-ye expenditure lage, horoj bittor lage, tara dibe MLA, dibe MLA sab dagi bohon guribe gurinei bekkuno idu hubat iye gocchon. Ei dibe MLA, especially Prabha madam, loge aro amar Rosik sir, ei dibe MLA, goda Changma jador Biju Miloni got je jen lage, je horoj lage, se guribe gurinei mohane hoda diyon. Tar sette jedokkani nijor amar hala hulo age, ja pari senire ami ibot duri tullong. Te Biju committee hingiri guribak hobor no pangor, ekka guri idea degong, hintu tinno cultural secretary ragebatte hobor. Mane mo mote hotte ai, bagi do sen hoito sebo paccho rage paro, ekko rage paro, je toma mon. Hintu ekko do rage minimum. Jemon bile Tripura Chakla competition obo, bekkuno hono idu inu paribe. Tumi ekka sidu goro. Semi final, final ta idu obode. Tui jong Chakla, tara gottok, tara Chakla. Semi final, final idu obode, bagi jitto pare bajoni guri ore, karon sidukko hara hoi age idu. Biju Miloni, Mohila ba Samiti. Biju Palebar, senokke Biju meeting-ot milon, iye mile mabon. Te ikko Nunsuri adamor asepase je adam para age, sei adam parar, sei adamor malikor, orthat prithibittun je 11ta silipung. VCP, Nunsuri 1, Nunsuri 2, VCP staff. Nunsuri 1, Nunsuri 2, goda VCP mane. Thik age? External affair hobo na hi hobo, ei Dr. Ranjan Babure. Ek gurinei daitto baran olo, senotte ekkune porpor obatte, sohojogita guribatte, je hono khetre sofol pebatte, iye mane siddhi gol hujuli telo, ei je meeting-o arambo hoite sej porjonto dole dale je gome gelo, senotte bari huji, bises gurinei huji, huji, huji hoda jani mui. Jagoi, jagoi, jagoi. Amare baje dile obo. Hi hoda? Bajon de. CEM sahab jar Nunsuri visit gollogi. Nunsuri Biju mela, Biju milonir proyojone galaile te magona padi ecche jar goi amar CEM.